Sehingga bila tuntong batamuan di mana-mana minta rela ulun, ampun maaf ulun, minta ridho, minta halal, minta rela. Itu kalimat tuh populer berkat beliau. Berkat beliau yang mempopulerkan, sampai di mana-mana minta rela tuh jadi apa, penghias telinga kita. Di mana-mana kita di Banjar nih minta rela, minta rela, minta rela, minta rela, minta rela, minta rela. Ayo, siapa nama mempopulerkan benar? Sidin. Nama mempopulerkan benar tuh Sidin. Sampai kata-kata itu selalu terngiang-ngiang di telinga kita. Di Kalua pun wayah ini minta rela itu selalu diamalkan. Dahulu asan ulun nah, mulai lahir sampai ulun ini anomnya awak. Orang tuh hanya awak le. Ini tuh hanya umur nih, para 31 dah. Jarang terdengar minta rela tuh. Pas sudah Sidin mempopulerkan, akhirnya jadi amalan juga. Itu masya Allah jadi pahala jariah Sidin itu. Mengajarkan lawan kita berataan, hidup nih jangan merasa bujur, hidup nih jangan merasa mulia. Nah malam ini pula kita mengingat akan haul seorang ulama besar di Kalimantan Selatan, Al-Arif Billah Al-Maghfur Lah wal Marhum Kiai Haji Ahmad Zuhdian Nur bin Haji Muhammad. Seorang ulama yang kita melihat bagaimana gerak-gerik beliau yang paling nampak pada diri beliau adalah beliau mengajarkan kesederhanaan dan ketawaduan. Itu yang paling nampak pada diri beliau. Yang paling nampak pada diri beliau mengajarkan kepada anak murid bagaimana caranya menyikapi kehidupan. Yang paling nampak pada beliau mengajarkan kepada anak murid bagaimana caranya supaya menganggap diri ini kada lebih baik daripada orang. Sehingga bila tuntong batamuan di mana-mana minta rela ulun, ampun maaf ulun, minta ridho, minta halal, minta rela. Itu kalimat tuh populer berkat beliau. Berkat beliau yang mempopulerkan, sampai di mana-mana minta rela tuh jadi apa, penghias telinga kita. Di mana-mana kita di Banjar nih minta rela, minta rela, minta rela, minta rela, minta rela, minta rela. Ayo, siapa nama mempopulerkan benar? Sidin. Nama mempopulerkan benar tuh Sidin. Sampai kata-kata itu selalu terngiang-ngiang di telinga kita. Mundi kalau wajar orang tak pakai minta rela atau pian. Kalau wato imbah nonton tong, ya udah. Kada tapi nang anu kada. Pas sudah Abah Haji itu tenar populer, kalimat minta rela nang keluar di muntung Sidin. Setiap kali pembacaan majelis minta rela ulun, ampun, tak maaf. Akhirnya terkenal juga. Di Kalua pun wayah ini minta rela itu selalu diamalkan. Dahulu asan ulun nah, mulai lahir sampai ulun ini anomnya awak. Orang tuh hanya awak le. Ini tuh hanya umur nih, para 31 dah. Jarang terdengar minta rela tuh. Pas sudah Sidin mempopulerkan, akhirnya jadi amalan juga. Itu masya Allah jadi pahala jariah Sidin itu. Mengajarkan lawan kita berataan, hidup nih jangan merasa bujur, hidup nih jangan merasa mulia. Kita sadar kita bisa salah, kita duduk nang kakak ini nah, biar kada bapandir lawan orang higa mahiga, tatap imbahnya barilaan. Kenapa? Kalau ko orang sangkal di mana? Katiak berbau benar. Mana kita tahu, kita nampun diri kada sadar katiak berbau orang dihiga maka dingot hidung cium bau ngapa jurang nang ini. Ayo, nah makanya aku jadi ada salah lawannya bapak juga aku minta rela, mbah bisa jadi salah tuh orang lain nang tahu kita kada tahu. Dan kayak bau katiak tuh deh, atau bau awak kayak itu nah. Nah makanya kita ini banyak PR sebujurnya hendak ke majelis ini banyak minyak harum perlu menukar. Jangan minyak harum cap gawil. Belah hendak tulak ke majelis gawil kawan. Hari ini malaikat subuh baunya. Esok lain pulang malaikat asar baunya. Mana aja kawan kau tahabem minyak harum lain banyak aja bisi. Mana ada pemodal gawil kawan dihiga wara. Jangan kayak itu.
Kita berminyak haram tujuannya untuk apa? Menyenangkan orang-orang yang ada di samping kita, bukan hendak pamer. Ini sunnah Rasulullah, niat kita menjalankan sunnah Nabi dan maulah hidung orang Islam itu senang. Habib Anis di Solo itu, almarhum Habib Anis bin Alawi bin Ali Al-Habsyi, cucunya Sahibul Maulid. Habib Anis tuh kalau sudah menukar gaharu yang paling mahal ditukar Sidin. Padahal gaharu tuh kesan dibakar. Sidin mencari gaharu yang paling mahal. Apa gaharu yang paling mahal? Itu nanti ditukar Sidin. Minyak harum Sidin, minyak harum yang paling mahal. Ditakoni oleh Habib Novel Al-Idrus. Jar Habib Novel Solo, kenapa Bib? Biar menukar gaharu yang mahal, menukar minyak harum yang mahal. Jangan murah-murah aja bang. Apa jawaban Habib Anis? Semuanya aku lakukan untuk menyenangkan hidung umatnya Nabi Muhammad. Gaharu dibakar harum, hidung umat Nabi Muhammad nyaman mencium. Minyak harum, aku nih Sidin sadar tanganku nih diciumi orang. Kita kada kawa ingkari lagi bahwa tangan Sidin dicium orang. Di mana ada Sidin, orang berabut mencium tangan Sidin. Maka tanganku nang diciumi orang jangan sampai menyiksa hidung orang di Sidin. Lalu kuulah supaya tanganku ini bau harum, orang nang mencium pun nyaman. Itu alasan Sidin nukar nang mahal. Nah jangan sampai tangan kita ini diciumi orang baunya bau macam-macam. Bau hintalo bejarang lah, bau iwak karing lah, bau mandai, bau tarap, nang mencium ada, apalagi bau lom, bau lom, tahu lah lom, getah, bau getah, bau getah tuh kerja sah, mangit di hidung, mesawat nang kayak ulun tangan bau getah, nah orang mencium, ulele jurang tangan guru, baunya, menyakiti hidung orang ngarannya, menyakiti hidung orang, nah makanya kita bilang hendak bersalaman tuh, nah palit. Bukan hendak apa, tujuannya mahimungi hidung kaum muslimin, mahimungi umat Rasulullah. Tujuannya apa? Supaya Nabi kita himung juga. Mun hati umatnya kada tersakiti, Nabi himung jadinya. Nah itu. Jadi masya Allah benarlah ketawaduan nang ditampayakan Sidin itu luar biasa. Jadi kalau kita bercermin dengan kelakuan Sidin jauh lalu kita nih, kada ada paparakannya. Sidin masya Allah alimnya nang kayak itu betunduk Sidin. Betunduk bagus benar kelakuan Sidin. Nah kita kada sampai nangka itu kita menuruti. Kita ini banyak congkaknya masih hidup, banyak sombongnya masih kita nih, banyak ungahnya. Ulun nih bang, ulun lah nanya tanya katanya berpian kada. Banyak ungahnya, banyak sombongnya. Tapi kita belajar untuk jadi orang yang merendahkan diri. Man tawadha'a rafa'ahullah. Siapa yang merendahkan diri diangkat oleh Allah derajatnya. Wa man takabbara wada'ahullah. Siapa nang congkak, siapa nang sombong, siapa nang koyo dihantam oleh Tuhan. Ka'bah itu kenapa didatangi orang? Karena Ka'bah itu beanda di lembah nang paling rendah. Sehingga kerendahan Ka'bah maulah orang seluruh dunia datangan ke situ. Karena kerendahannya, lalu orang menuntiinya. Inya rendah. Coba jaga Ka'bah itu tinggi, bisa ada tunti orang sakok. Tapi rendah Tuhan maandak tuh pelajaran. Bilanya merendah diangkat Tuhan derajatnya. Diangkat oleh Allah Ta'ala. Jangan sombong hidup nih lah, hidup jangan sombong. Karena kita nih hidup penuh dengan kekurangan. Wala tamshi fil ardi maraha. Jangan Tuhan ikam berjalan di muka bumi dengan sifat maraha. Apa sifat maraha? Sakahandak, koyo, sombong, ungah, congkak, agak, cakah, apa lagi istilahnya tuh. Kenapa kita nih jangan hidup sombong. Innaka lan takhrikal arda wa lan tablughal jibala tula. Ikam kada kawa membelah bumi dan ikam kada kawa maragap gunung. Apa juga hendak sombong. Angkat tangan nak kawa maragap gunung. Ulun kawa guru aja dua lagi. Lain. Gunung namana? Ini gunung bujuran menjadi pasak bumi nih. Kawala maragap, angkat tangan kau maragap. Nah, ada nang kawanya, kawala membelah bumi. Ada kawa.
Ada, makanya jangan hendak sombong di muka bumi ini. Kemana-mana nanti bawa tahi aja nih satu yok. Bebujuran coba jaga Tuhan kada membungkus awak kita nih pakai kulit. Napa isinya? Parut lilit tahi siapa hakon baparak. Jijik. Kita nih bungas lantaran dibungkus oleh Allah. Coba Tuhan kada membungkus kita. Siapa yang hakon baparak? Bila minum kopi berjalan, kopinya kelihatan di rakungan. Kada orang hakon baparak, maka itu transparan awak. Untung diri anda Tuhan kulit. Tapi sadari pang di dalam kulit itu apa isinya? Tahe. Masuk ke mandahin kan rakungan di jengohnya, nah masuk ke dalam nih berproses. Kena keluar. Apa aja dimakan tahe jadinya. Han, nan jujur tuh sebuting nasi kuning. Nasi kuning tuh masuk kuning keluar kuning. Nah itu jujur benar. Amun lain dusta beradaan, masuk putih keluar kuning. Ayam panggang masuk pinanang hirang-hirang keluar kuning, kan dusta juga itu. Mau nasi kuning tuh jujur, masuk kuning keluar kuning. Warna kuning ini simbol kejujuran. Nasi kuning tadi bang maksudnya lah. Bujur loh, ya lah, kada ada dusta. Ya. Coba bayangkan ini tahi lah isinya. Ayo, anak baca-cakah. Bungas kayak apa aja tahi di dalam. Sugih kayak apa aja tahi. Jagau kayak apa aja tahi. Harat kayak apa aja tahi di dalam. Ayo, tahi. Berapa kali mau ulangi tahi jadi sampai tahi isinya apa? Anda diungahkan. Nah makanya jangan sombong. Memang penyebab sombong tuh jari Imam Nawawi ada 7. Imam Nawawi Banten nih dalam Syarah Maragil Ubudiyah tuh kan ada 7. Bisa karena alim orang tuh sombong. Alim, baik alim masalah agama atau pintar masalah dunia, mau tuh sombong. Alim masalah agama, mau li guru sombong, mau orang alim tuh sombong. Di antara ciri orang alim sombong, inya bepilih lawan undangan. Bepilih itu orang alim sombong. Bila rumahnya buruk, nya kada nerima. Nya kada nerima itu. Ada rigi aja aku duduk di rumah orang buruk itu. Tapi bila sudah rumah bos, mewah, laju pada motor nerima. Nang kada degen jadwal disusul apitakan. Ada. Itu tak. Mana amplopnya kandel, amplopnya warna apa isinya tipis kan gandalia kan guru aja amplopnya harau pakai map buatnya menunjukin duit tiwas minta gandalia kan amplop apa sama anu map menunjukin buatnya gandal pada amplop minta sombong bapilih undangan bapilih inya tapi kada berataan pang nangka itulah nah lawan nang pengundangnya harus tahu diri pian. Jangan tuan guru kada mengabulakan mempunis tuan guru macam-macam. Ya ada nang kayak itu, aku kasal aja. 2 tahun dia jawab pada, dia jasirin ngabulkan belum. Kada ada kana jalurnya napa? Orang jurang bisi peraturan mengabulakan itu mau tapi sesuai rute. Mun rutenya kada sesuai, kada kawa mengabulakan maulah tulak sini tarabang pulang ke sana. Tulak sini keuyuhan. Awak kita nih lain apa nih ini fana nih bisa hancur nih tahulah bisa rusak bisa mogok bah awak nih jika ulahan negara hudaham dah cuma ulahan Allah Ta'ala bener tak kuat sedikit ujung-ujungnya mati juga uyuh loh awak bisa uyuh bisa garing lalu menyesuaikan rute banjar tanah laut kaltim kan kayak itu supaya kada lapah ini hanya rimbah di batu licin ke banjar pulang batu isok ke hari pulang berbulik-bulik itu ngarannya uyuh nah lalu menyesuaikan rute muntabalujur belum dapat sabar usbur ya akhi sabar dulu jangan mempunis gurunya bapilih undangan jar mun nang tasugih mau aja menerima nang sakit kada jar dede orang kayak itu ya lah takoni jangan miskin toh bisa kada dikabulakan apa kada ada banyaknya orang ceramah di rumah orang miskin seorang benar ya kada ada mengamira maka tak belujur benar pas berceramah diulah di rumah orang susah dan tukang live streaming kada ada nah ini nanti belujurnya bila mau melep hingga wadah orang sugih lalu jadi tuduhan orang
Itu nasib aja bang. Nah, makanya bagus aja bila acara di rumah orang susah, nah di videoi kayak itu. Nah, jadi pas saja memerangi nah kayak itu. Nya medsos tuh perangnya lewat medsos juga. Bila orang memfitnah, ulah video tandingannya, nya kayak itu. Kayak itu aja, mau pakai pandir, harus orang pakai. Medsos tuh perangnya medsos juga. Dunia maya juga musuhnya. Ada mau dunia mayawan alam nyata ada mau. Nya harus maya sama pada maya aja, nama kalah he. Ada mau maya lawan lain kalah he mau. Mayawan amat luput. Harus mayawan maya juga, anu musuhnya nih. Layawan. Mana kisahnya tadi ya? Karena ilmu bisa sombong sedikit lah kita isok kosaan juga apanya bang. Mbah Bulik nih langsung bersahur ya lah. Ada masuk belum? Anjar jam sawalas lewat sedikit. Bisa orang sombong karena kasratul ibadah, banyak bisa ibadat. Bahjah sapa kauman ini kikira dede nang bangunnya jam 2. Aku wara. Nah, kampung nih dapat keberkahan lantaran aku. Kampung nih jadi kada karena bala. Aku nih pang tengah malam nambah doa menangis mintakan Allah Taala. Wajar sidin. Merasa banyak beribadat. Merasa banyak. Mun aku nih lah sehari 3 juz tuh makananku aja. Quran buah nikah mamun namleh 10 ayat gina namun tak baca. Yasin ini kada tak baca. Seorang 3 juz sehari. Wah, menganggap diri hebat bisa. Yang ketiga orang bisa sombong al-jamal, bungas, gagah, tampan rupawan, bungas, itu rawan tuh dengan kesombongan. Lakian tampan, bisa banget sombong bang. Muhani ya 11-12 lah lawan Verel Bramasta. Gagah orangnya, awak berisi. Ya lo sterek, parutnya bagus, kempes parutnya. Ada kayak kita kan, kita bengkok parut. Inya parut betul bagus, awak tingginya bagus, rambut bagus, hidung mancung, bibir tipis, sarabanya bagus. Merasa diri pembungasnya, ayo kawan dihapak beretan. Hanya kawan imbah naik mandi, imbah mah bawalnya. Bah mandi aja kawan, kayak belum mandi situ aja, mongol aja kawan, aku hanya mandi, padahal kada mandi. Muha kawan nih juga dasar bari maras bener, biar mandi tetap kayak kada mandi. Nasib aja kawan kayak ini. Tapi ngaran inya bungas sakahendaknya menghina orang. Jangan, bibinian gitu juga bungas, jangan bangga diri. Jangan bangga diri, mentang-mentang bungas, kada kisah tuh bang. Kenjot berjalan aja tak lain di pengantinan. Ini merasa pembungasnya bang. Bekenjot berjalan lain Urang aja ditiringi di muha. Kilar kehiga. Taharat aku pangkaning pada seikong aja. Kilar kehiga. Taharat aku panghidung pada nada aja. Seorang nih ngapa pang ini. Seorang sebulan sekali ke wadah dokter. Maulah muha supaya glow. Jadi mining muha bagus mentereng gitu. Udah dokter berapa jurang sekali opa anunya konsultasi lawan dokternya lawan obat-obatnya sebulan itu paling minim 5,5 juta. Umak lih jurang ada kau dituruti iya dong kita ini siapa dulu agak bener muha jurang ini sombong lah lo. Janganlah nambungas, jangan sombong nambungas saya stumat Tuhan hendak mengambil sombong umunnya sombong tuh diambil Tuhan kabungasannya napa ada baya bakandaraan tak asah aspal muha mungas lah lagi ya tak asah aspal bungas lah muha habis kayak nang karukut kucing masih halus mun tak cium aspal tuh kada kisah tuh bang apalagi laju rabah tak cium aspal selesai dah jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Tapi luka gara-gara jatuh di aspal tak sepedih luka gara-gara putus cinta. Hancur lior. Esok puasa ada kawahan hebat malam ini nyaman aja kita tertawa melapah minum siang bah ulun tuhok deh bahari ceramah hari siang Ramadan kuliah imbah tengah hari itu nah ceramah guru aja imbah tengah hari wah ada kisah tuh bang liuran muntong
Nah mendengar ada nama ngaruh nah. Nyaman banget nah jamaahnya mendengar. Bari maras nasib tuan guru. Itu tuh bahari sawat dia alami nah kakak itu tuh pian. Kuliah subuh, kuliah duha, kuliah tengah hari, mbah asar pulang, mbah taraweh, bahari gitu. Ada na 5 kali sehari. Kadang nanti yo bang, ada nang 4 kali, 3 kali rajin bahari. Wah ini kada lagi ulan Ramadan istirahat aja. Anu jar guru istirahat aja Ramadan ya sudah 11 bulan ceramah. Jadi sebulanan jangan ceramah lagi ya Sidin. Nah cuman ada sapaleh nang kawa diterima. Sapaleh aja ya makanya hari-hari. Nah kayak malam ini nih kawa diterima kan. Karena esok ulun santai aja guring. Nah, Ramadan ini menikmati aja. Ini guring karena bangun mengaji kayak itu nah. Karena malam mau banyak kan kayak itu. Amun siang lawan umatnya habis kan ada denda kawan. Apa pahabaran 2 bulan puasa berturut-turut. Ramadan aja uyuh nonton akan ada 2 bulan gitu lah. Makanya nyamanan mun siang ari teh liur Nah, mun sudah malam uhillalakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mun malam halal sudah 2 laki bini. Karena bini pakaian kita, kita pakaian bini. Bini butuh laki, laki butuh bini. Nah, sama pada membutuhkan kayak itu. Ulun bahasa Indonesia, lain bahasa Banjar. Pian aja na mendengar atau asa janggal. Entah dengar butuh tuh ngapakah? Pikiran tuh bila terdengar butuh lo anu aja. Padahal butuh tuh artinya perlu. Juga. Dikira butuh tuh lato-lato tuh kah? Macam-macam. Jangan sombong, jangan sombong. Orang bisa sombong karena sugih. Ini rancak banget yang ini deh. Sugih maulah sombong. Sudah bisi mobil, kacanya kadep, nurunakan kaca kedahakon marawakawan. Lalu di hadapan rumah tetangga menoleh kedahakon. Sombong bener. Aku jadi tetangga jika kada tapandang hukum negara jurang ku tawak mobilnya tuh. Saking sombongnya mana orang kada bisa nagur-nagur. Sombong bener. Apa susahnya tak kureheng? Apa susahnya tak kureheng sedikit tuh apa susahnya dibuka muntong sedikit. Kureheng. Kada kawan bari orang duit kureheng barang. Itu cuma jangan salah pahami. Senyum adalah sedekah baya celengan lalu senyuminya aja. Hari Jumat celengan lalu kureheng lalu akan lagi. Itu salah memahami ngarannya. Mun celengan di hadapan tuh duit sumpalakan jangan dikurehingi. Bapak celengan dikurehingi hubung bulan. Aku aja celengan kada perlu kurehing ikam, aku na iyanya isi kantong ikam. Lain manusia ini perlu kurehing. Nah, ini tak kurehing terus kita lawan orang tuh kurehing siapa aja tuha ka anom ka kurehingi terus. Janda ka bujang ka balo ka apa ka kurehingi terus. Ada istilah nambah pilih itu nah. Bila mau balo anyar dikurehingi. Bila belaki kadanya mengurehingi lagi, jadinya balu kurehinginya. Kita kurehing apa susahnya? Kurehing aja. Sugih jangan sombong. Apalagi ya 4, 5 orang bisa sombong karena keturunan mulia. Anak pejabat tinggi, anak tokoh besar, bisa sombong enggak? Akon lapian jadi keturunan pejabat. Sakit belegang leh keturunan tuh kan jejekeun. Mahalabiu pulang. Iya mahalabiu pulang Jabib. Allahu Akbar. Keturunan mulia bisa sombong, keturunan orang hebat. Yang keenam orang bisa sombong tuh karena gagah, jagau, panamparan, taguh. Kamjar bila wani lawan aku tampar tuh bang. Pokoknya bila kada menuruti kehendakku ku hentam mikam. Orang menjagau ini rawan dengan sombong. Bahkan pandirnya aja kada betata. Kenapa? Ia merasa dirinya hebat. Taguh. Nah wasi kayak apa aja kada mampan di awaknya. Timpas orang takawakannya. Digentel orang di pohon gulu. Kuriheng.
lading silit untalnya jaka kawah harit gin untalnya mun silit tuh di mamahnya ada apa-apa. Oh sombong wanilai kamu aku aja. Ingat di atas langit masih ada langit. Nah bayar berjalan membajak orang, aku ada usah bayar lah aja makan gorengan wadah hikam nek. Aku jurang mencari duit, kamu kan tahuan aku lagi aja. Siapa aku nek? Nah, gentelakan parang katangan. Oh, itu aja kah saktian ikam. Jangan tokan jual nih. Wah, Sidin membalik bakwan pakai tangan. Bata muas kalau Sidin pakai minyak lamak. Bata muas Sidin pakai minyak lamak. Ikam wane lah jurang bata muas pakai minyak lamak. Mun wasi ikam wane menggental. Ini minyak lamak nan panasnya nah wane lah. Mana muasakan kamu ha? Mun dinto aku bayar aja. Nanyar tahu di atas langit masih ada langit. Jagau seorang ada dan jagau lagi. Taguh seorang ada dan taguh lagi. Jangan petantang petenteng hidup nih. Itu kalau pinata hantam suhunya bahaya. Angsuli orang apa ada. Yang ketujuh terakhir, orang bisa sombong karena banyak pengikut. Kasratul jamaah, banyak bisi jamaah. Bisa sombong. Bah mun si anu to baca ramah papaling lima walas orangnya nemendang hari. Coba mun seorang baca ramah membludak manusianya, hatinya kotor, bisa jadi sombong karena merasa banyak pengikut. Banyak pengikut ini terjemahnya panjang, termasuk banyak pengikut banyak langganan, termasuk juga bisa juga sombong. Atau banyak subscriber, ini bukan YouTube nih, merasa banyak subscriber bisa sombong. Bah mun YouTube si anu berapa subscribe-nya? 200 seorang. Nah 26.666 subscribernya. Inya 200 lele bisa sombong karena merasa banyak pengikut, followers banyak, Instagramnya banyak yang mengikutinya. Gede kisah tuh bang. Mun si anu nama ikuti 10 seorang, nah 30.000 nama umpati bisa sombong. Nah makanya hati ini mun kada rancak dijaga bisa layau. Hati ini mun kada ada membimbing bisa rigat. Makanya kita tuh saban minggu nih minimal 2 kali menuntut ilmu supaya hati kita nih bagus. Minimal 2 kali dalam seminggu. Apalagi kawas saban hari untung benar. Mun di Banjar nih awaknya lagi. Nah hendak hadir malam ini ada, malam besok ada, malam besoknya ada. Kayak itu awaknya lagi jangan koler nuntut ilmu supaya hati kita nih bersih. Amun hati kita rigat, tambah rigat, tambah rigat, tambah hirang, tambah kadap. Bila hati kadap mati ujungnya. Bila hati sudah mati, siapapun nama madahi kada mempan. Hatta malaikat Jibril nang datang memadahi. Jibril turun memadahi. Jibril, ikam salah. Sadang dapat ubat, huyak Jibril aja. Jibril sahutinya. Kenapa? Hatinya mati. Makanya kata ulama, mautul qalbi alamatus syaqawah wa su'il khatimah. Matinya hati itu tanda celaka dan tanda orang matinya kada baik. Wal'iyadu billahi min dzalik. Nah, Abah Haji mengajarkan lawan kita hati bersih, mengajarkan lawan kita supaya tawadhu, mengajarkan lawan kita hidup jangan sombong. Nah, kayak itu tak hingga situ juga nanti disampaikan Tuan Guru jangan sombong belalawas ceramah. Karena nang mendengar di bawah berapa kali ma'alih sila sudah. Jadi Tuan Guru ini bisa-bisa lah apa ngarannya ilmu jiwa, memahami keadaan, situasi dan kondisi. Bila jamaah tuh 2-3 kali ma'alih sila artinya baca ramah sudahlah lawas, sadang sudah ampeh berarti. Pon lagi ulun mengantuk mata. Ulun anak guring. Kena sahur jam 3an udah bangun lah hendak menahajud kita kan sombong pulang sih den. Bungol banget dah hanya mengisahkan nih kisah jangan sombong udah menyambat nama tahajud bungol bener jar. Ada tahajud tuh buat di sesawatakan lah. Ni 60 pian di sahur kan bangun pasti nih.
bangun supaya kita nih makanan. Nah pas palaluan bangun sahur tuh jangan kada mana hajut, rugi. Dibangun wara. Bangun wara manhajud barang dulu babarasi. Dikajut-kajut bangun tuh dikajut-kajut. Bila hendak pasti babarasi ulah mandi wajib. Itu nyata mandi dah. Kada kawa kada. Jadi saben malam tuh digawi nang itu terus. Jadi mau kada mau pian mandi bila hendak bersahur tuh. Mandi kan mandi pas tuntong mandi mana hajut. Kan kayak itu pasti dah. Tak rajin kan koler-koleran membasuh awak. Bawa mandi wajib kan ada alasan lagi ya. Siapa hawatnya sembahyang 2 rakaat manahajud usolli sunnat tahajud? Siapa hawatnya? Satu mat benar. Apa guru ayatnya waladhdallin rukuk? Apa susah? Kada tapi minik kada ada jua pangna artinya harus membaca wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Kada harus jua. Qul ya qul huwallah pian hafal silahkan. Kada hafal guru waladhdallin rukuk. Ada orang bertakon toh, guru aja taraweh sorangan boleh lah boleh, tapi afdolnya berjamaah. Tapi ulun guru kada bisa baca ayat, pian nam bisa apa aja ulun. Qul huwallah aja, qul huwallah beritaan. Bahwa waladhdallin qul huwallah, waladhdallin qul huwallah sampai 20 rakaat qul huwallah aja beritaan. Insyaallah minik pian maitong. Kada bisa lalu guru aja ya qul huwallah ya kada nuju waladhdallin rukuk, waladhdallin rukuk. Apa susahnya? Nang susah itu dasar nafsu kita nang koler ngaleh ngaranya koler bila kada dipaksa ada mau nang kehendak kita tuh imbah buka puasa lingkar-lingkor guring itu kehendak kita tuh guguling diragap kada usah lagi bangun taraweh kada lagi kena bangun jam 3 aja atau jam 4 nyar makan mbah semain subuh guring pulang itu kehendak tapi kan kita ada kewajiban ada kefarduan ayo bisa-bisa kita haja lagi gitu nah balawas pulang hingga ulun minta rela nah hingga sini aja nanti disampaikan mudahan nepian kawa mengambil kesimpulan ulun kada kawa menyimpulkan pintar-pintar seorang aja menyimpulkan mana sudah diberi makan nih disediakan kacang dikuyakakan disuapakan lah pulang hanya nyamanan ini kacangnya sudah bekuyak tinggal pian menyuap membuat kemuntong artinya kesimpulannya ambil pian masing-masing nang mana pian kawa memaham ambil amalkan nang mana kada paham takunakan itu ya insyaallah tadi dede pang nang ditakunakan tuh kira tak kalau hendak betakun kada kawa juga jadi kan guru raob juga betakun kena ulun kada ulun bah ni kan bulik aja tuh. Nah hingga sini kan lah ulun sampaikan ulun minta rela minta redha minta halal namun ada salah pamandiran khususnya kepada para habaib para guru-guru dan pian-pian barataan mudahan kita barataan hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki halal qabul barataan hajat ibadah kita barataan diterima oleh Allah Ta'ala amin ya rabbal alamin demikian hadza minni wa lakum minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.